Kızlardır. Men joğurma bilimde adamım. Bir o dama kazay adamım. Bari başımdaylar. Men üyde oturup hiç kaçarım zevkken emes ekenmin. Serialdardı, kinolardı kaltırmay kuup jürüp körömün. Sayıtlarga kirip alıp ar kimge başına ötken okuyalardı okup oşolordun tağdırın oylanıp jaşaymın. Bayağı adam ne oldu eken dep. Oşondoy kızlardın birinde maga ausunun Faberlik kompaniyasın sunuştap kaldı. Men bu kompaniyada akça, ilgilik, sayakat bar ekenin bilgen emesmin. Жазылсам, скидка болот десе, кызыгып жазылып алдым. Группага кирдим. Акча алган, саякатка чыккан адамдардын сүрөт видеолору келип калды. Карап кызыгып отурсам, Настан деген Мерия Кожоева, Нурзат, куттуктайм. Сен Фабери компаниясынын менеджери болдуң, сага личный кабинет ачылды деди. Ошол кезде мен личный кабинет, мен муну бир кабинет эмес деп тыңдадым. Айылабай сүйүнүп кеттим. Ата энеме, бир туугандарыма баарына сүйүнчүлөдүм. Мен ишке кирдим деп. Бул нерсе жогорку билимим бар деп үйгө 10 жылдан ашып отурган аял үчүн өтө чоң күтүүсүздөн белек болду. Күйөөмө сүйүнчүлөдүм. Эй мен ишке кирдим, ишке. Мага личный кабинет бериштер дедим. Эмне болгон иш, эмне кылатсың деп? Билбейм, фабрикага кирген өзгөн ишке алды, өзгөн үйрөтөт дедим. Таңкиша бонусту карадым. 23% директор деген иште иштегим келди. Күйөөм айттым. Менин дипломум барбы? Бар, сүйлөшүп көрөлүчү. Мен директор болушум керек дедим. 45 000 айлыкты көргөн күйөөм. Эгерде 45 000 алып турган болсом, иштей бер деди. Кандай сонун болот деп мен даярдана баштадым күйөөмө. Кийин кылып бериңиз, мен ал жерде жасанып отурушум керек, офиста отурамын дедим. Күйөөм макул деди, мен даярданып кечинде отурсам наставнигим Нурзат заказдарың даяр деп жазды. Ооба, баары даяр, мен эртең барайын личный кабинетиме дедим. Эй, эшикке бармайсың, личный кабинетиң телефонуңда болот деп. Телефонуңда үйдө отуруп иштейсиң деди. Hakim ne diyor oğlum işte mi dedesin? Ova bir dedim. O çok kezde benim şahım biraz sınıf kaldı. Sebep dediğinde ben köyüme kıyım kıldırganı yatkan mı? Video oturuyor yatakan mı? Yasamayıp işe varmak gel gülgün mal. Kanse dahi bizim işimiz telefondan iken telefondan işini kabul etmek girdim. 23% çıkış için команда кылыш керек экен. Менин туугандарым көп, досторум көп, комушуларым бар, мен команда курам деп ишимди баштадым. Мирлан Батырхановдун видеолорун көрүп үйрөнө баштадым. Менин дипломум бул жерде жарабайт экен. Баарын эле айтсам, жок, жок, жок дейт. Сени алдашат дейт. Алар компания жөнүндө билишет окшойт. Баары эле алдайт, жалган. Булар лохотрон, силерге окшогондорду алдап иштетет дей башташты. Бир күн парашок көтөрүп апамдар үйүнө бардым. Ошол жерден табам. Эми ушул парашокту сатып канча сом пайда табасың? Андай көрү мектепке бар, сенин дипломуң бар, 6 000 сом айына алып иште деди. Мен 45 000 сом акчаны көрүп калганмын. Мен Фабрикте иштейм деп аябай иштеп жаттым. 6 айда 9%ге чыктым. Күнү түнү саламатсызбы, сизге сонун сунушум бар деп сунуш жазып жаттым. Жокторго сунбай иштеп жаттым. Үйлөрүм чачылган, балдарым эшикте чоң, тамак даяр эмес. Муну көргөн күйөөм бир күн Фаберлигиңди жыйыштыр деди. Керек эмес, кана пайда, кана 45 000. Сен директор боло албайсың, сенин колуңдан келбейт деди. Балдарды карап эле отура бер деди. Телефонумду алып алды. Мен берерде деп маани берген жок. Бир маалда менин күйөөм менин телефонумду 7 жолго алмаштырып кетти.
Ey toq, sen zamperingine payda yok. Numalardan yaxşıraq payda var. Tünü var, toqonto oturatdı. Oşo malda mağa yala kıyın boldu. Men ıyladım, kapalandım. Sen benim geleceğime balta çaktın. Benim kanday sonum, maksatlarım var ile. Birok ne olmayacak kadar benim telefonum toğuktur, kalmaz kalan ile. Men işteme koydum, aradan altı ay öttüm. Men oşo ile uçurda Nastan Milik'ten daha 1000 som parz bolup kalanım. Arkadan başlamanın nastavligim işte de çalar. Bir makul bayan akşamızı da verin derdine de koyarım. Bırak bir ben sevdiğine ben akşam yok. Altı aydan ki kayadan nastavligim ağa zonu kıldı. Nurzat yolu uşaylı ben kızıl tıyara ket çatandı. Makul kendiniz dedim. Gördüm. Bayan akşamı verdim. Ben işte ve günden ki nastavligime verip kutulayın. Bizge kayra kayra çalabilmesin de. Köyüm akşam verdi. Benim telefon yok olmalıktan köyüme çaladı ben. Akşam beri kutu, mağa yakinci merde yalacak çalı örmesin dedi. Ben vardım, merde yalacak akçasını verdim. Birkaç açı beş durana gelin. Ben emin fabrikte işte verin. Benim kolumdan kepek ederim. Oşa uçurda, nastavligim mağa ayağa kapı oldu. Daşı mağa, ıylar kim etti, ıylar. Ey Nurcan, ne kanday geçim dayısın? Sana okşuşun adamdan işte yapmayı verdim. Ey sen ayağa sorun sürüyet gelsin, kıyım kıza gelsin de beni maftay başladı. Oşa uçurda ben maftan bir günde soru otur maksatında makul işteymin, işteymin bana kadılak veriniz dedim. Maftan bir günde aldap soru otacaktım. Kadılakta alıp yüge geldim. Ayağımda namaz açıp tutulmak için bir ördüm almaya başladım. Mağa telefon alıp veririz. Ben 2 ayın içinde direktör olup sizge maşin alıp verelim dedim. Diyorum sen maşin alıp veriyorum olsun. 2 ay emez ben sana 3 ay şans verip koyarım dedim. Ben hoş olduğundan başlap çok cevap getirdim. Boynumu alıp işte katıl gelişi başladım. Vizualizasyon, afil, maça degen nefselerimden işlep jattım. Dubai'dağı parçasın süratın aynayetine jarmaştırıp alıp Dubai, men sana baram, meni kütüp al, dep jattım. Oşo malda kuyum, bugün keçip kaldı, erken barmaysın mı, dep jattım. Men barim, baram, dedim. Balların otumuzu alıp, sizler ilerisiniz, kol çattılar, men sahneye çıkarım, dedim. Diyorum bana, sen kuklayadan çıkmaysın, hayattan sakla dedim. Harap durmen bayrı bulun dedim. Köptüm kutluyum, maksatını orunda alıp, küçtü komandanın neyizinde 4 ayda direkt kalmalıdım. Hoşumda ile Nastavik'ten tarafından Dubai seyahatının cengilçüsü kaldım. Diyorum maşin alıp geldik. Bir kampanya tarafından canavandan Tursa sayakalına 2 kişilik pıcak altı aldım. Yüce yetkanlar maksatı yok. Selamlar da kuvvet kurban ayağım. Fabrikli kampanyasıyla ilgili tüyücana sayakatçı alım bayılandı. Var o zarayı.